Sas rapresentàntzias sindacales de sos dipendentes de sa ASL de Casteddu custu manzanu si sun adobiadas in s'ispidale Marinu e an detzisu de sichire sa protesta a pustis de no aer àpiu rispostas dae s'azienda e dae su prefeto. Sa vertèntzia pertocat su personale de su cumpartu, infermieris, OSS, tècnicos e amministrativos, chi protestan ca no an ativadu sas mesas pro sa cuntratatzione integrativa, sos pagamentos de sas prestatziones in annanta e s'assignatzione de sos bonos pastos sun in ritardu, s'adeguamentu de sos istraordinàrios. Nursind pedit craresa in meritu a sos fundos contratuales. Pro sos rapresentantes sindacales però bi sun fintzas problemas organizativos in intro de sa ASL, Su personale est pacu, chin gàrrigos de traballu oramai tropu pesante. E in s'azienda sanitària prus manna de Sardigna, chin tremiza traballadores e chimbichentosbarantamiza utentes, oje pesan sas dudas ligadas a su ricursu de s'ex diretore generale Marcello Tidore contra a sa nòmina de su manager in gàrriga Aldo Atzori. Pro su Ministeru de sa Salude, cunforma a su chi at istabiliu sa Consulta, chi at botzadu sa riforma promòvia dae sa Giunta Todde, s'ex diretore generale depet torrare a su postu suo. Sa detzisione como est in manos de su Cussizu de Istadu, ma in s'ìnteri sas àteras nòminas a sa dirigèntzia de sa ASL sunt galu afilupende. Dae oje sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari mudat nùmene e diventat Càmera de Cummèrciu Nord Sardigna. Una detzisione aprovada dae su Cussizu Camerale riuniu custu manzanu in sa sede de Carrera Roma in Tàtari. Cumintzat in custa manera una fase noba pro s'ente chi puntat a rapresentare galu menzus totu su territòriu de su Capu 'e Susu de Sardigna. A custa novidade s'annanghet fintzas unu tantu mannu de dinare. Gràssias a sa variatzione de su bilànciu de previsione, sa Càmera de Cummèrciu Nord Sardigna at a poder contare supra belle decheoto milliones de euro destinados a azudare sas impresas de su territòriu. Sos fundos an a serbire a finantziare bonos, cursos de formatzione, progetos de innovatzione e digitalizatzione, incentivos pro sos investimentos, chin s'obietivu de render sas aziendas de su Capu 'e Susu semper prus cumpetitivas. Intre sas novidades fintzas s'apertura de una sede nova in Terranova. A sas deche e mesa de eris manzanu sun cumintzados sos traballos in su mercadu istòricu de San Benedetto in Casteddu. In s'intrada principale, in ruga Cocco Ortu, sos mezos an printzipiadu s'interventu de ricualificatzione, destinadu a mudare su mercadu cuzicadu prus mannu de Europa, inauguradu in su millenovichentoschimbantasete, Traballos chi an a durare belle unu mese. A pustis an a fàghere sos iscavos pro su pianu interradu, destinadu a sa logìstica, pro sighire chin sos interventos istruturales e acabbare chin su fràvicu a nou. Su Comune cunfirmat chi sos traballos sun andende a dae innantis in sos tempos prevìdios e che dian dèpere acabbare in su duamiza e bintisete. Sa tzitade tando at a poder torrare a trabicare unu mercadu chin impiantos novos, ispàtzios prus còmodes e pràticos, in su rispetu de s'identidade de unu de sos locos sìmbulu de Casteddu. Sos belle chentuchimbanta operadores, tramudados de prus de un'annu a s'istrutura provisòria de Prata Nazari, sunt isetende de torrare a sa sede istòrica, ube unos cantos ant traballadu pro chimbant'annos. Sas ruspas, dae eris, sun unu sinzale, cussu chi fin isetende, ma abarran sas dudas in meritu a su tempus chi b'at a chèrrere a ch'acabbare sos traballos. L'ana presentada custu manzanu in Casteddu, in s'assessoradu regionale de su turismu, s'editzione bintichimbe de Atunnu in Barbàgia, sa manifestatzione promòvia dae s'Aspen de sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro. Dae su chimbe de Capidanne a su trechi de Nadale, sos biazadores an a poder godire de s'ospitalidade e de s'acasazu de sas trintatres comunidades chi partècipan, mustrande sas produtziones artigianales e agroalimentares issoro. Cust'annu b'at a èssere fintzas un'ispàtziu informativu dedicadu a sa candidadura de sos Enattos a ospitare s'Einstein Telescope, chin s'obietivu de dare a sos bisitadores s'ocasione de aprofundire unu disafiu internatzionale chi pertocat su territòriu e pòmpiat a su benidore de sa Sardigna intrega. Autunno in Barbagia, at nau su presidente de sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro, Agostino Cicalò, est arribbau a fàghere bintichimb'annos, cunfirmandesi una de sas esperièntzias prus sìncheras de sa Sardigna de mesu, una manifestatzione crèschia chin sas comunidades de su territòriu, capassa de contare chin sas cortes sas produtziones locales, s'artigianau, s'enogastronomia, sos paesàgios e mescamente sas pessones. S'assessore de su Turismu, Franco Cuccureddu, at sutalineadu chi Autunno in Barbagia est unu passu importante in s'àndala de su turismu regionale, ca afòrtiat s'atraèntzia de sa Sardigna in sos meses de atonzu e balorizat unu patrimòniu culturale, produtivu e paesagìsticu de sas àreas internas. Nivola, Colombo e lo spazio intorno est sa mustra chi si podet bisitare fintzas a Capidanne in su Museu Nivola, una tapa noba in s'àmbitu de unu programma prus ampru, Nivola vis-à-vis, pessau pro ligare Antine Nivola chin figuras de importu mannu in su panorama artìsticu de su tempus suo. A incuru de Chiara Gatti e Anna Pirisi, in collaboratzione chin s'Archìviu Gianni Colombo de Milano, sa mustra est su coro de Stanze, su primu capìtulu de unu contu in tres atos chi sa diretora artìstica de su museu at ideau, unu progetu chi s'isbòlicat in tres istàntzias, tres ambientes, tres locos de trabicare. Cust'annu Antine Nivola at a èssere su protagonista fintzas de sa Triennale de Milano.